illegal overthrow of the Hawaiian Kingdom, many Hawaiians, especially those affiliated with the royal court, left for other lands. Emalia Kaihu was a favorite dancer of King Kalakaua, and after his passing in 1891, she continued as a member of the court. And after the 1893 overthrow, she and many, many other Hawaiians left aboard the Australia, a steamship named Australia, in this manner remembered as Ausiteralia, and headed for San Francisco for the Midwinter World Fair, the exposition to perform in the Hawaiian village. She was known as Sweet Emalia in the court of King Kalakaua. Upon her departure, there was a mele that was written in the I believe, the Ku'oko'a Hawaiian newspaper that was written on her behalf entitled Ka'uo'uo Aka Hawaii. When she received word of this mele and saw the newspaper that was sent to her in San Francisco, she wrote another song, He Aloha Moku o Keawe, that we know today as a mele auana, in response to this number. So we share for you Ka'uo'uo Aka Hawaii, the mele that was composed in honor of Sweet Emalia, court dancer of King Kalakaua. I, Ka'uo'uo Aka Hawaii. No se te ralia tahi aloha Motu ahi la vela ina o ta hema No au se te ralia tahi aloha Motu ahi la vela ina o ta hema Ta motu ahi au tai o ta hema Hoi hoi mai o e i tu aloha Ta motu ahi au tai o ta hema Hoi hoi mai o e i tu aloha Ke lohia ia mai lai ka le poni O ta lohe ta hawai i e i te Ke lohia ia mai lai ka le poni O ta lohe ta hawai i e i te O e no ta ui i ke aku ai I ke kuhu kila kila i ta o neki O e no ta ui i ke aku ai Ke kuhu kila kila i ta o neki E holu o pule a i ta moana Ta ha o ta pule e ha o i au E kolu o pule a i ta moana I ka ha o ka pule e ha o i au Aole no o e pakele atu I ta vai uo uo a ta Hawaii Aole no o e pakele atu I ta vai uo uo a ta Hawaii Hauhe awale o e tu aloha Mahalama pono o i tu wahi Hauhe awale o e tu aloha Mahalama pono o i tu wahi Ai na ia mai a nā ka puana Ai a puhale tu e malia Ai na ia mai a nā ka puana Ai a puhale tu e malia e e e He aloha keia no Sweet Emalia. He aloha keia no Sweet Emalia.